Раҫҫей Федерацийӗн Конституцине йышӑннӑранпа декабрӗн 12-мӗшӗнче 20 ҫул ҫитет. Ӑна палӑртмашкӑн ятарлӑ комисси йӗркеленӗ. Комисси ӗҫ-хӗлӗпе Министрсен Кабинечӗн председателӗн ҫумӗ, республика Пуҫлӑхӗн администрацийӗн ертӳҫи Александр Иванов паллаштарчӗ. Культура министерстви Чӑваш наци библиотекипе пӗрле Конституци кунӗ тӗлне компакт-диск хатӗрленӗ. Унта Раҫҫей Федерацийӗн саккунӗсемпе электронлӑ майпа паллашма пулать. Конституцин тӗп сыпӑкӗсене, патшалӑх паллисене тата ытти хушма материал кӗртнӗ. Вӗсем шкулта вӗренекенсемшӗн уйрӑмах усӑллӑ. Ҫавӑн пекех ҫӗршывӑн тӗп саккунне йышӑннӑранпа 20 ҫул ҫитнине халалласа ятарлӑ буклет тухнӑ. Пирӗн Чӑваш наци телевиденийӗ те пӗлтерӗшлӗ ҫак пулӑм пирки ача-пӑча валли тӗрлӗ кӑларӑм хатӗрленӗ. Кӑҫал Раҫҫей Конституцине йышӑннӑранпа раштав уйӑхӗн 12-мӗшӗнче 20 ҫул ҫитет. Ҫак пулӑма халалласа наци библиотекин патшалӑх символӗсен залӗнче ятарлӑ курав уҫӑлчӗ. Ку курав сентябрь уйӑхӗн, авӑн уйӑхӗнченпех ӗҫлет. Куравра пурӗ виҫӗ пай. Конституци тӗп ҫӗршывӑн тӗп саккунӗ пулать. Тӗп саккун ҫӗршыв аталанӑвӗ ҫинчен, ҫӗршывӑн тытӑмӗ ҫинчен, ҫӗршыври граждансен прависемпе ирӗклӗхӗсем ҫинчен ҫырса кӑтартать. Раҫҫей Конституцийӗн кун-ҫулӗпе тӗплӗ паллашма унӑн малтанхи варианчӗсене алла илмелле. Куравра 1612-мӗш ҫулта кӑларнисем те упранса юлнӑ. Декабристсем хатӗрленисем те пур, пурӗ вӗсем 12. Унсӑр пуҫне Чӑваш Республикин тӗп докуменчӗ мӗнлерех вӑй илсе пынине те пӗлетӗн. Патшалӑх гимнӗ, ялавӗ пурте тавракурӑма анлӑлатма пулӑшӗҫ. Вӗсем пирки ҫӗршывра, республикӑра пурӑнакансен тӗпӗ-йӗрӗпе тата тӗплӗ пӗлмелле. Регина Кубайкина, Андрей Спиридонов, Республика.